saya nih guys, waktu pacaran dengan Mama Kesha nih. Masih muda banget ya. Aduh, kumisnya aja tipis banget. Ini Mama Kesha guys, cantik kan? Oke. Malam ini saya mau nge-review isi kulkas saya guys. Apa aja sih isi kulkas saya? Oke, buat kalian saya pengen share, bukan bermaksud ria ya guys, cuman pengen share aja. Oh guys, ini ada Rockstar, ada Tango, ada apa nih, Kinot ini apa? Oh, coklat guys, dari Silver Queen. Ini isinya coklat Rockstar guys, enak banget loh guys. Coklat Rockstar Silver Queen. Di sini ada air mineral guys, ada air mineral, ada Tango Crunch Cake. Ini apa nih? Di sini ada Nastar, Nastar Kiss kue kering guys. Itu makanan Mama Kesha sama Kesha yang suka ngemil. Ini juga ada Hello Panda. Banyak banget di sini. Ada cookies dari Roma. Baru ada apa lagi nih? Biasa ada coklat, ada minuman Floridina, teh pucuk, teh kotak guys. Ini baru ada Silver Queen, coklat Silver Queen. Agak besar ya guys. Ini apa nih guys ya? Coklat Silver Queen. Di bawah sini juga ada teh kotak, ada teh pucuk Floridina. Di sini ada Palpi Oren, Astor, teh kotak. Ini makanan Kesha nih guys, kesukaan Kesha. Ada mangga. Ini ada apa lagi ya dia? Biasa ada selai. Ini ada sirup guys, ada Fanta. Di bawahnya kita buka, ada Indomie, ada Pop Mie ya guys, ada Sarimi, Indomie, Pop Mie, Indomie guys. Oke, kita naik ke atas. Di atas ada es krim guys, ada es krim. Ini ada Milo di atas ini ya. Ini ada teh hijau, ada Cornetto dari Walls, baru ada Nutrisari, ada Milo. Ini baru beli loh guys, ini kok ditaruh di sini sama Mama Kesha. Ada Cornetto, ada es krim, banyak banget guys es krim, karena kita nggak pernah kehabisan es krim di rumah, selalu stok es krim. Terus ini ada apa sih? Creamer guys, baru ada gula, ada Tongji Super. Kok teh di sini? Oke, itu kerjaan Mama Kesha tuh. Baru kita buka di sini, ada apa? Ada air mineral lagi guys, ada root beer, Keriting Deng. Di sini ada apa nih? Ini air mineral kayaknya nih. Eterna Plus, ya air mineral. Baru ada Milo, ada Ultra, ada Fanta. Aduh, berbagai macam guys. Di sini macam-macam banget. Ada apa itu? Ada air mineral juga tuh kayaknya. Ada root beer. ada Pierre, baru ada Pop
Pocari Sweat, Floridina, Ultra Milk. Ultra ada dua, ini yang full cream, ini yang rasa coklat. Ada Milo, Delipo. Di bawahnya juga ada, ini apa nih? Ini cap kaki 3 guys, minuman Keisha. Ada soda, ada teh kotak, ada ST. Ini produk terbaru nih kayaknya nih guys. Biasa ada bir bintang. Bir bintang guys, ada apa ini? UC 1000. UC 1000, ada sari kacang hijau. Ada Fanta. Kita ke bawahnya lagi. Ke bawah ada buah pita guys, ada buah pita beraneka ragam rasa, dari rasa jambu, apel, mangga, orange, hydro koko, milk tea. Ini apa ini? Palpi orange ya. Ada Pocari Sweat, palpi orange nih guys, baru nih. Baru ada air mineral. Oke, ada air mineral. Baru ke samping. Samping ada Fanta. Ini Fantanya kemasan baru loh guys. Fantanya agak cebol-cebol. Cebol guys Fantanya. Ini Fanta kemasan terbaru, berapa mili ya? Fanta berapa mili ini? 250 mili guys, cebol banget, lucu. Baru di sini ada Coca-Cola. Ini apa ini? Ini air mineral nih guys, tapi kemasannya dari botol kaca. Terus ini ada vodka guys, ada miras di sini. Ada vodka mix. Vodka mix eksotik. Di sini nggak ada jual nih guys. Ini nggak ada jual di Samarinda nih. Ini susah. Ini kemarin belinya pas pulang dari Bali. Kita bawa. Ada Coca-Cola, cebol. Terus ada cocktail guys. Cocktail mereknya apa ini? Cocktail belum diminum nih guys, baru dibeli. Ada sirup dari Marjan. Buka. Ada ciki-ciki guys. Ada ciki. Ini apa ini? Coklat. Isinya apa? Minuman coklat ya. Minuman coklat, tapi kok aku nggak pernah minum? Kita punya Mama Keisha. Punya Mama Keisha. Coklat hangat guys. Ini apa ya namanya? Kita review lagi. Koko 3 in 1. Rasa coklat kayaknya enak deh. Ntar dicoba. Next, baru di bawahnya ada ciki lagi. Ciki lagi. Ini Raja Ngemil. Nih guys. Banyak banget loh. Ini berbagai macam merek. Semua ada di sini. Ini seperti minimarket guys di rumah. Ini selalu update, nggak ada yang expire di sini, semuanya selalu update. Kalau expire kita buang. Next, ada hula-hula ketan hitam ya, tape ketan hitam, kacang hijau. Baru ada Yakult kok di sini, beku dong. Saking nggak ada tempat lagi nih guys kayaknya. Full tempat nih kayaknya beku deh. Kita taruh sini aja ya guys, Yakultnya. Baru ada ini enak nih guys, Selero mangga dan vanilla. Ini enak. Baru ada es krim dari Walls, Extreme Creamy. Banyak banget nih es krim. Ini es krim, ini es krim, ini es krim. Ini apa ini? Ini apa nih, Coco Crunch guys. Coco Crunch.
Baru di sini ada minuman beku, sengaja dibekukan buat kita es batu. Kalau kita pengen buat es teh, kita gunakan es batu dari air mineral guys. Kita nggak mau pakai air keran, kita menggunakan air mineral. Kita bekukan, ntar kita pecahin supaya kesehatan tetap terjaga guys. Nggak bagus kita gunakan air mentah menjadi es. Baru di sini, ini dibekukan, sengaja juga dibekukan karena enak guys. Dibikin diserut, diserut ntar. Nah itu ada stoknya, ada 1, 2, ada 4 guys. Sengaja dibekukan biar enak diserut. Oh banyak banget. Ada keriting deng, ada ultra, ada Milo. Oke, review kulkas sudah berakhir. Kalau ada yang pengen namu kesini silahkan ya guys. Oke, terima kasih.